Good morning, students. Today we will study projectile. First question is, what is projectile? So motion of any body under gravity, any particle under gravity is known as projectile. Here you see in this given figure, a body is projected with velocity u at an angle theta. u वेलासिटी से थीटा डिग्री पे इसे प्रोजेक्ट किया गया है एंड यू सी इट्स पाथ इज लाइक पैराबोला. If we resolve the component of velocity, we get horizontal component as u cos theta and vertical component as u sin theta. Horizontal component is u cos theta and vertical component is u sin theta. Due to horizontal component, body travel along x-axis, and due to vertical component, body travel along y-axis. Since both horizontal and vertical are present, so body will follow this track. Well, before starting the calculation, one thing very important, that gravity acts vertically downward. Gravity acts vertically downward. So gravity has effect on its vertical component. आप यहाँ देखिए, here you see the vertical component is so much. Here vertical component is this. Here vertical component is 0. Here vertical component is in downward direction is this. और यहाँ पे सेम वेलोसिटी, क्योंकि a body projected with the velocity will return with same velocity. As far as horizontal component is considered, every place horizontal component will be same, that is u cos theta, because in horizontal component there is no acceleration, no gravity. Gravity has no role for horizontal component. So मान लीजिए ये बॉडी यहाँ से प्रोजेक्ट किया किसी पर्टिकुलर टाइम पे, ये द बॉडी रीचेज एट दिस पॉइंट पी एक्स वाई. सो if we know this distance will be x and this distance will be y. ठीक है, तो स्पीड क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम. स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. बॉडी ट्रेवल अलोंग एक्स एक्सिस with velocity u cos theta, तो u cos theta t टाइम पे पार्टिकल p x y horizontal distance is x particle, और from this we can know that t equal to x upon u cos theta. Now we will study vertical motion. For vertical motion, vertical motion, vertical motion के लिए तो we will follow this equation, s equal to ut plus half at square. वर्टिकल मोशन के लिए हम इस इक्वेशन को फॉलो करेंगे, s equal to ut plus half at square. Here you see vertical velocity is u sin theta and t time particle travel distance y. So in place of s, displacement is y. Initial vertical velocity is u sin theta. Acceleration क्या होगा? minus g, because gravity will be always vertically downward. t स्क्वायर. अब आप इक्वेशन 1 से t की वैल्यू एंटर कर दीजिए. व्हाट विल हैपन? y इक्वल टू u sin थीटा एंड t के प्लेस पे
we can enter x by u cos theta minus g upon 2 x upon u cos theta. Time की value I have entered in this equation. So y equal to x tan theta minus g x square upon 2 u square cos square theta. Carefully examine this equation. This equation is linear in y and quadratic in x. So if any equation is linear in one variable and quadratic in other variable, then it represents parabola. इसका मतलब ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? पैराबोला. Okay. Now we will calculate time to reach maximum height. So here you see u sin theta at maximum height. What will happen? It is maximum height from here to here. It is maximum height. तो maximum height पे vertical component of velocity is 0, but horizontal component is not 0. It is still u cos theta. तो v equal to u plus at अगर हम लगा देते हैं तो वर्टिकल फाइनल वेलोसिटी हो गई 0, वर्टिकल इनिशियल वेलोसिटी हो गई u sin थीटा, एक्सीलरेशन माइनस जी है और टाइम टू रीच मैक्सिमम हाइट के लिए हमने tm मान लिया है. और इफ वी सॉल्व देन वी कैन गेट tm इक्वल टू u sin थीटा अपॉन g. तो ये मैक्सिमम हाइट का मैक्सिमम हाइट तक पहुंचने का टाइम वी हैव कैलकुलेटेड एंड दिस इज इक्वेशन नंबर 3. now we have to calculate total time of flight. total time of flight स्पेस कम है इसलिए जो है total time of flight. Capital here you see body is going with decreased velocity in upward motion and then again increasing due to gravity. Same gravity is opposing during vertical motion and during downward motion same gravity helps. So total time of flight capital T equal to 2Tm and on solving it we get capital T equal to 2u sin theta upon g. क्लियर है? नाउ मैक्सिमम हाइट. मैक्सिमम हाइट इसके लिए हमने सिंबल लिया है कैपिटल H. यू नो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन v स्क्वायर इक्वल टू u स्क्वायर प्लस 2as. तो वर्टिकल मोशन gravity plays role in vertical motion. Body is going upward due to vertical velocity. At maximum height the vertical component of velocity is 0. So in place of v it is 0 and u sin theta whole square plus 2 acceleration is minus g and maximum height is capital H. So if we solve it, we get h equal to u square sin square theta upon 2g, and it is formula for maximum height. One thing more important derivation is range. Range means होता है maximum covered horizontal distance. यहाँ देखिए बॉडी को हमने यहाँ से प्रोजेक्ट किया एंड बॉडी इज रीचिंग एट दिस पॉइंट. सो दिस इज नोन एज रेंज. दिस इज नोन एज रेंज. तो रेंज अगर आप इफ यू सी इक्वेशन नंबर 1
if in place of t we are using total time of flight, then definitely x is equal to range. If in place of time we put total time of flight, then x will be range. पुट कर दीजिए इक्वेशन 1 में, तो कैपिटल T इक्वल टू R अपॉन U cos थीटा. सो R इक्वल टू U कैपिटल T cos थीटा. And we have already calculated the value of capital T. So let us enter to use sin theta upon G cos थीटा. तो R इक्वल टू यू स्क्वायर साइन 2 थीटा अपॉन जी. जो बच्चे बायो के हैं वो ध्यान देंगे, साइन 2 थीटा ये होता है 2 साइन थीटा cos थीटा. साइन 2 थीटा is equal to 2 sin theta cos theta. Okay, thanks.